Hea Kristjan, konverentsi juhataja, head sõbrad ja kolleegid. Eestis ei ole väga palju konverentse, kuhu on järjekord ja millest räägitakse pikka aega ette, millest räägitakse sõpruskonnas, et näed, tuleb rändekonverents, ma lähen ka, kas sa tuled ka. Seetõttu on tegemist kindlasti väga hea konverentsiga. Aitäh kõigile selle ettevalmistajatele ja soovin ka muidugi kogu konverentsi päevaks edu. Me räägime täna rändest ja õppimisest, me räägime nii-öelda rände lõbusamast, toredamast ja rõõmsamast poolest. Rände teemad on olulised kõigis Euroopa riikides, tean seda siseministrina väga lühikest aega siseministrina töötanuna ja käinud siseministrite kahel kohtumisel Brüsselis võin öelda, et ka mitte ametlikel kohtumistel on see sisuliselt ainus teema, millest räägitakse kõikidele Euroopa riikidele oluline. Oluline ka meie väikesel maal ka praeguses sisepoliitilises debattis ja juusega kindlasti nii jääb. Kui me täna räägime õppimisest ja rändest, siis politsei piirivalveameti andmetel 31. detsembri seisuga 2018 on kehtiv tähtajaline elamisluba õppimiseks 2730 inimesel. 2730, see peaks olema, ma arvan, et meid on siin ruumis kuskil 200, on vist nii kuskil 10-15 korda rohkem, kui meid siin täna istub. Nii nagu Kristjan juba nimetas, aga paljud nendest on pärit Soomest meie välisüliõpilastest, et meie välisüliõpilastest kokkuvõttes on sisuliselt iga teine kolmas pärit Soomest, aga kui me räägime kehtivast tähtajalisest elamisloast, siis arusaadavalt ja teadaolevalt iga kolmas neljas tähtajalise elamisloaga siin õppiv noor või täiskasvanud inimene on pärit Ukrainast või Venemaalt ja järgmised riigid, kuhu siis meie juurt õppima tullakse, on Nigeeria, Bangladesh ja India. Me oleme rände teemal konservatiivsed väikse Põhjamaa riigina. Mis on hea, et me teeme siia õppima tulnud inimeste jaoks palju. Tegeleme nende kohanemisprogrammiga. Oleme sellise välja töötanud ja rakendame seda. Õpetame oma keelt. Oluline on see, et need, kes meil õppima tulevad, pooled meie välisüliõpilastest õpivad magistri või doktori õppes. Ja ainult 20% nendest jääb peale õpingute lõpetamist Eestisse. Ja siin on see küsimus, millele me ka ilmselt täna vastust otsime, kas see on piisav hulk või vähe. Need on haritud inimesed, keda meie ühiskond vajab sellises demograafilises situatsioonis, nagu me oleme. Kas need inimesi peaks olema rohkem? Võimalik, et peaks. Mida me saaksime teha, et rohkemad inimesed valiksid oma töö ja elukohaks Eesti? Et nad õpiksid meie keelt, et nad tunneksid ennast siin kodus. Tahan veel rõhutada, kuna teema on hell, et politsei- ja piirivalveameti kinnitusel ei ole meil õpirändes olevate inimestega suuri probleeme. Meie kõrgkoolid on vastutustundlikud ning mured ja väljakutsed välisüliõpilastega jäävad pigem kaugemasse aega ja väiksematesse erakõrgkoolidesse. Ma tahan ka rõhutada, et need inimesed, kes meile õppima tulevad, on tublid õppijad. Kui keskviselt on Eesti kõrghariduses väljakukkumine ligi 15%, siis nendest, kellest me täna räägime, kukub õpingutest välja vaid 9%. Veel kord tegemist on tublide ja vastutustundlike inimestega, kes on meie väiksesse, täna päikeselisse Põhjamaasse teretulnud ja kelle elamise ja olemise oma ühiskonna jaoks ja meie kõigi ühiseks hüvanguks peame me tegema siin piisavalt heaks. Soovin selleks aruteluks tänaseks edu. Ja vabandan kohe ette, et käitun nagu tüüpiline minister ja tuustin siit uksest välja, et minna avama Lihula päästekomandot, mis on samamoodi meie väikesele Eestile tähtis nagu rändeküsimus. Aitäh teile ja edukat konverentsi!